Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, untuk menyambut barisan prosesi, kami undang semua jemaat untuk berdiri. Huriani Tuhata, ari hamonangan do arion disaluhut halak Kristen, ainung ngamonang Kristus manaluhon hamatean, dang margogo besorop ni hamateani, maniopi akana porsea di Tuhan Yesusi, laos ari haheheo ni Jesusido,
nang natahalason ganup ari Minggu. Di bagasan gurasa ni hamonangan ni Kristus manaluhon hamateani, hupasahat hami ma, selamat Paskah ma dihamu saluhutna. Selamat Paskah manang dihamu. Haheheon ni Kristus yan namate, papatarhon, ibana do pargugu naso hatudosan. Alani i, marlas ni roha mahita totong makatidakon, nunga hehe Kristusi, hita pe paheheon na domuse, marede ma hita. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Haleluya. Di Tuhan debata taydo hatwaon dohot hasangapon, dohot hamuliaon, dohot hagugoon. Napahehehon Tuhan Yesus ido paheheon dohot hita sogot ala ni Tuhan Yesus. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok mauliate duhami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami, ala ni haheheon mi. Dang pola bemabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di pausat todo hami sian hahulomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan. At tong pargugoy mahami, mamuji dohot mangoloy ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsyaw na mangulu,
pai masahat hami tulabungmu. Amin. Patik ni debata di pesta parjolo parningotan ari hahihiu ni Tuhan Yesus, imana tersurat di pesalmen biddu sia pulonom, biddu ayat 2 dohot ayat 3. Edehon hamu majahuba, puji hamu maguarna, bari tahun hamu ma hatawonna ganup ari. Pajojor hamu ma di tonga-tonga ni akka parbegu hamu leonai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akka nabinahennai. Atong rap mangidugu mahita tu debata mangulahon patiknai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Tatopo tima dosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung napungudo hami di jolom martangiang tuho mangido sian nasa rohanami hasesaan ni dosa nami saluhutna. Asima roham Tuhan, sai sesa ma dosa nami. Hupar hatopot hamido, ala hurang marurat hatam di rohanami, dinaro manosak hamaolon dohot parukilon, gabe olo dohami madabu tupad delean, ala ganggu rohanami di hagogoonmu mangurupi hami. Patiur mamatani haporsion nami Tuhan, mardine nasai tokong dohot rak dohot hami, disude partikian dohot inganan. Tatap mahami marhite-hite asine roham, jalase sama dosa nami saluhutna, ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amen.
Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. ICB mangaluhon akan na pinilit ni debatado mamitori. Isedo na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus donong mate, alay dada holani, naong mulak manguludo, jala disiamo ni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Refleksi Paskah dang tarsirang hamatiani hita sian holong ni Tuhata. Dingulwon ikon adopat tado hamatean huaso hagugoon na sotarida parhuaso na mga sogogo akka na naing masa di julo na sotaboto termasuk pandemi COVID-19 na makkorhon torop aguan hosa. Molo dibain pamaretta usaho asa humatop masyarakat Indonesia taruli di vaksin sada usaho doi asa sisi sian ngolutta pandemi COVID-19. Ale Yesus Kristus, hodo haheheon dohot hangoluan di hami. Haheheon ni Yesus manaluhon hamatean, patakason na so adong na boy manirang hita sian holong ni rohani Tuhatay. Dihalak na porsea, sorop ni hamatean dohot dosa na makorhon hamatean, nung nga ditaluhon Yesus marhite haheheon na. Nung nga talu be hamatean. Jo hamatean di dia hamonangan mi, jo hamatean di dia sorop mi, di bagasan panugunuguan ni holongna, taula maulaota, nang peragam hamaulon, parukilon na margati soring mga rongom ngolutta. Ale Yesus Kristus, hodo pakirimon nami, togu-togu mahami di bagasan holongmu. Tuhan Yesus na manaluhon hamatiani, iba na do parmahan na dinggan di ngolutta. Jupalo hita di paraloan ni haporseaon madala ni ngoluon, iba na do pasabam rohata. Jupata adopi ragam na pasorat hita di ngoluon, iba na do madongani hita, tukot dohot batahina do mga puli hita. Di pardalanan ni ngoluon, unang marnaluja hita mangula lomo ni rohani Tuhata. Alataboto, dang pasobuon ni Tuhani hita manabur di bagasan ilu-ilu, gabe manggotil si suada. Molo tahalojahon manabur di bagasan ilu-ilu, totu jalo otta do pasu-pasu sian Tuhata. Oh
debata turpuk di pesta parjulu haheheo ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Pesalmen bidu 100 tolu, mamukasian ayat sada sahat rodi ayat 5. Puji majahoba ale tondiku, jalan asarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji majahoba ale tondiku, jalaunang tunghalupahon dengan di basana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon kolum sian hamagoan, ibana martupalon ho tuho dengan basa dohot asi ni roha. Ibana pamahap roham marhite-hite dengan basa, asamulak posoho, songon pidong Raja Wali. Ima sahatna, mertua do akkana tumangihon hatani debata, jala naupiopsa. Amen. Tahatidakkon maha porsiautai, songon nahinatidakkon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu naso hatudusan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabegabia siaton di perbadia, adorang suhabubuhan. Ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, natuat tu banuatoro dung ditanom, namulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, laho hundul tu siamu ni debata jahoba, amanai pargugu naso hatu dosani, disi maibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan elak Kristen akka nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amen.
Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, baik yang beribadah di rumah maupun yang di gereja, selamat Paskah. Marilah kita mendengarkan Warta Jemaat HKBP Kernolong, Minggu Pesta Pertama Paskah 17 April 2022. Tata ibadah dan warta jemaat ini dapat dibaca secara lengkap melalui WA Group Week dan seksi serta QR Code yang ada di hadapan kita masing-masing. Untuk itu pembacanya hanya pada hal-hal yang utama saja. Yang pertama, ibadah Minggu Paskah pertama. Hari ini Minggu 17 April 2022 adalah Minggu pertama Paskah dengan topik Nungahehe Jesusi, Yesus telah bangkit. Ibadah dilaksanakan 3 kali, yaitu pukul 7 WIB berbahasa Indonesia, dilaksanakan secara onsite tanpa live streaming. Yang kedua, siang pukul 9.30 WIB berbahasa Batak, dilaksanakan secara onsite dan live streaming di kanal YouTube HKBP Kernolong. Yang ketiga, sore pukul 18 WIB berbahasa Indonesia, dilaksanakan secara onsite tanpa live streaming. Yang kedua, Pesta Parheheon Perempuan. Hari ini adalah kebangkitan Tuhan Yesus Kristus dan ditetapkan sebagai Hari Parheheon Perempuan di seluruh HKBP. Tema Pesta Parheheon Perempuan adalah erat bersatu membangun persekutuan untuk memuliakan Allah, Filipi 2 ayat 2. Pada ibadah Paskah subuh, ibadah Minggu pagi pukul 7 dan ibadah Minggu siang pukul 9.30 WIB, seksi perempuan akan melayani dalam pembagian telur Paskah, kor pujian, kata sambutan dan doa syafaat. Yang ketiga, persembahan ibadah. Penyerahan persembahan ibadah hari ini dilaksanakan 2 kali, yaitu persembahan sebelum khotbah 2 kantong, yaitu 1A untuk huria, 1B untuk pembangunan atau pemeliharaan gereja. Kedua, persembahan setelah khotbah kantong 2 sebagai namar bohotu keperluan pelayanan kategorial perempuan HKBP. Warga jemaat yang beribadah di rumah dapat menyerahkan persembahannya melalui transfer bank ke rekening bank HKBP Kernolong atau melalui Sintua Week masing-masing. Yang keempat, ibadah Paskah Sekolah Minggu. 1. Ibadah Paskah Sekolah Minggu untuk kelas Batita, Balita, dan kelas 1 sampai 2 dilaksanakan pada pukul 8 WIB masih secara virtual. Yang kedua, ibadah Paskah Sekolah Minggu untuk kelas 3 sampai kelas 4 dan kelas 5 sampai kelas 6 bergabung dengan ibadah Paskah subuh Buha-Buha Ijuk pada pukul 4 WIB tadi secara onsite di ruangan serbaguna. Yang kelima, ibadah remaja. Ibadah remaja hari ini bergabung dengan ibadah umum pukul 7, 9.30 dan 18 WIB. Yang keenam, ibadah kedua Paskah atau pesta kedua Paskah. Gereja kita akan melaksanakan ibadah Paskah kedua pada hari Senin tanggal 18 April 2022 pukul 19 WIB. Cara pelaksanaannya tatap muka di ruangan ibadah umum, pelayan ibadah majelis takbisan dan seksi remaja. Yang ketujuh, warga jemaat yang baru. Telah diterima menjadi warga jemaat yang baru di week 6, yaitu keluarga Amang David Aritra Aritonang dan Inang Maya Rohayana Manalu. Alamat Jalan Kampung Rawa Badung, RT 6 RW 7, Jatinegara Cakung, Jakarta Timur. Sebelumnya adalah warga jemaat HKBP Immanuel Janji, Resort Immanuel, Distrik 26 Labuhan Batu.
Kiranya menjadi warga jemaat yang setia dan taat. 8. Berita pernikahan. Warta pertama, akan menerima pemberkatan pernikahan Saudara Beni Hasiholan Bungaran Sinurat, putra Amang Halasan Sinurat dan Inang Sarli Manurung Nahinan, warga jemaat HKBP Tanjung Priuk, dengan tunangannya Saudari Ivana Tince Miranti Siringoringo, putri Amang Guntur Siringoringo Nahinan, dan Inang Sintua Evangelis Tialam Priska Elizabeth Naibaho, warga jemaat WIK 4. HKBP Kernolong, alamat Jalan Kayu Manis 1 Lama, Gang 6, nomor 19, Jakarta Timur. Perjanjian nikah Manang Partupolan telah dilaksanakan pada hari Sabtu 16 April 2022 di HKBP Kernolong. Pemberkatan pernikahan akan dilaksanakan pada hari Sabtu 30 April 2022 di HKBP Kernolong. Kiranya Tuhan memberkati rencana dan persiapan pernikahan tersebut. Yang ke-9, family gathering, pemelayan penuh waktu se-HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Panitia Tahun Kesehatan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya akan melaksanakan cara family gathering, pelayan penuh waktu dan keluarga pada hari Selasa 19 April 2022 pukul 8 sampai 17 WIB. Tempat Galea Etimo, Jalan Mabes 2 nomor 5, Jatimurni, Pondok Melati, Bekasi. Peserta Amang Pendeta Robert S. Pandiangan MTH dan Inang Florina Boru Purba, Amang Pendeta Sahat Parulian Nababan STH dan Inang Romalina Nainggolan, serta Inang Bibel Pro Juliani Tarihoran, dan dilanjutkan dengan pembagian kelompok, yaitu kelompok 1 pada hari Rabu sampai Kamis 20 sampai 21 April 2022 pukul 8 WIB, tempat Hotel Royal Tulip, Gunung Gelis, Bogor. Peserta Amang Pendeta Robert S. Pandiangan dan Inang Florina Purba serta Inang Bibel Pro Juliani Boru Tarihoran. Kelompok 2 pada hari Jumat sampai Sabtu tanggal 22 sampai 23 April 2022 pukul 8 WIB, tempat Hotel Royal Tulip, Gunung Gelis, Bogor. Peserta Amang Pendeta Sahat Parulian Nababan dan Inang Romalina Nainggolan. 10. Bunga altar. Yang pertama, bunga altar pada ibadah Jumat Agung dari Jubilino Fransiskus Rapli Simatupang, warga Jemaat 2, sebagai ucapan syukur atas ulang tahun. Yang kedua, bunga altar pada ibadah Paskah hari ini dari keluarga Halasan Sinurat Boru Manurung dan keluarga Siringoringo Boru Naibaho sebagai ucapan syukur atas terlaksananya acara perjanjian nikah atau partupolan putra dan putri. Tuhan Yesus memberkati. 11. Ucapan selamat ulang tahun. Majelis dan warga jemaat menyampaikan selamat ulang tahun kepada saudara-saudari yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun dari Mazmur 9 ayat 2. Aku mau bersyukur pada Tuhan dengan segenap hatiku, aku mau menceritakan segala perbuatanmu yang ajaib. Nama-nama yang berulang tahun dapat kita lihat di WA Group. 12. Warga jemaat yang sakit, marilah kita bawa dalam doa untuk kesembuhan warga jemaat yang sakit di rumah sebanyak 16 orang. Demikianlah warta jemaat kita untuk minggu ini. Bagi warga jemaat yang sakit, kiranya Tuhan memberikan kesembuhan,
Bagi warga jemaat yang berduka, Tuhan memberikan penghiburan. Bagi warga jemaat yang bersukacita, bersukacitalah di dalam Tuhan. Amin. Horas. Nuaing sahat mahita tu acara parheheon ina, hupasahat tamima partikian. Shalom, selamat Paskah Madihita Saluhuna. Selamat Paskah. Nahu hormati kami, amang pendeta resort Pandiangan Dohot Inang. Nahu hormati kami, amang pendeta Nababan Dohot Inang. Nahu hormati kami, Inang Bibelfro Juliani Boru Tarihoran. Tusude parhalado, ama parhalado ina, Dohot Chalsi, tusude ruas, ama dohot ruas ina, naposo bulung, remaja, sekolah minggu, dohot nasian yang mengikuti secara virtual. Dison Hami Jongjong, mewakili seksi perempuan, Inarut, Inahana, HKBP Kernolong, Asarya Mahita, Parsidohot di Paskah Sadarion, Lumobi dihita, Tusudehita ina, khususnya hari sangat yang paling berarti, Dodihita Sadarion, alana ina dona perjulu menyaksikan naung hehe Tuhata Yesus, siala naung buka batu kuburan ni Tuhata Yesus. Ima tolu ina Maria Magdalena, Maria Ibu Yohana, dan Maria Salome. Ido alana gabe hari perheon ni ina Masadarion dihita khususnya di HKBP. Jadi tusude ina doon barita silasni roha jala sialani imah kita menghimbau asa parsidohot nian akadongan nami ina naso masuk gope tu parari Kamis na setiap Kamis dohot tu inarut setiap hari Sabtu songoni nang tuhita saluhuna matsegudanggo inang dapota jamita di tiki sermon sangat menguatkan hati kita molo adong naro nama satu hita siala nunga tunggu dang tajalo pasu-pasu sia tuhata tu keluargata tu yanak kota tu pahoputa patut kita mengucap syukur kepada Tuhan ala dilehon tajalo berkat-berkat yang begitu besar. Maulia tema atas nama panitia Parheon Ina Sadarion Mardalan acara 1 bazar yang diadakan untuk seksi perempuan di 3 minggu. Paduahon kunjungan kasih dan yuluhon ni amang padita kami seksi perempuan mengadakan kunjungan kasih bersama-sama dengan Inang Bibelfro, dengan Amang Pendeta, las sekalian mamalon nabadia akadongan nami
dikunjungi tu bagas nabi asa dapot nasida tong parsidohot ala nadang bui be nasida rotu gereja tahun untuk marlonda badia. Jadi melayani dohami tu kadongan naung dang bui bero tu gereja tahun. Buha-buha ijuk nasugut pukul 4 pagi sudah terlaksana dengan baik. Mau lihat tema di Hatta. Ternyata tadi pagi karena sudah rindu akan datang berkumpul ke gereja, kita datang 200 orang lebih. Ada yang datang tadi pagi. Puji Tuhan. Luar biasa tadi pagi dan inilah berkat Tuhan kepada kita. Mengadakan bagi-bagi telur Paskah, turuas 3 kali ibadah, pagi jam 7, setengah 10, dan yang sore nanti sore. Mau lihat tema di hita saluhuna, sai di pasu-pasu tu hatta mahita saluhuna, di siala sudi akasakap nirhana, hami atas nama panitia, pasahaton, tung sidok mau lihat godang dohami tu sudi hita, boy berjalan dengan baik, demo itu akadongaku yang panitia. Tuk sidungan non par minggu tahun, adong go hupatu pahami, rak mahita tu serbaguna, rap mangalang idahan si tio dohot manginu asalas sita maramar makalason songoni mak moleate mak horas madita shalom.
Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa kami yang di surga, Bapa kami yang kami kenal dalam nama Tuhan Yesus Kristus, puji syukur kami ucapkan kepadamu Tuhan. Engkau telah bangunkan kami pada pagi hari Tuhan. Engkau telah mengadakan kami buah-buah hijau pada pagi tadi Tuhan. Sampai hari ini Tuhan, kami bisa beribadah di pukul 9.30 Tuhan. Dengan penuh sukacita Tuhan, Engkau tibakan jemaat-Mu Tuhan untuk beribadah pada siang hari ini. Tuhan, kami juga berdoa untuk jemaat-Mu yang ada di sini Tuhan. Engkau berkati mereka Tuhan, sukacita selalu Tuhan, sehingga mereka bisa mengikuti ibadah pada hari ini Tuhan dengan penuh sukacita. Tuhan, kami juga berdoa untuk anak-anak kami Tuhan, dari yang terkecil sampai yang besar Tuhan. Kiranya Engkau yang diberi kesehatan Tuhan, kebijaksanaan Tuhan, kepintaran dari-Mu saja Tuhan, sehingga anak-anak kami Tuhan bisa sukses dalam studinya Tuhan, sukses dalam pekerjaannya Tuhan, sehingga apa yang mereka cita-citakan mereka bisa terwujud dan dia bisa melaksanakannya di dalam hidupnya sendiri. Tuhan, kami juga berdoa untuk kami, kaum ibu Tuhan, yang pada hari ini kami peringati Tuhan, di Pahlawan Seksi Perempuan. Kiranya Engkau yang memberkati kami Tuhan, kaum ibu Tuhan, dimanapun kami berada Tuhan, baik di rumah, di pekerjaan, dan di pelayanan di gereja ini Tuhan, sehingga kami bisa melayani dengan sungguh-sungguh Tuhan, memberkati kami Tuhan, supaya kami bisa menjadi tiang pendoa bagi keluarga kami. Tuhan, kami juga berdoa untuk pelayan penuh yang ada di HKBP Kardolong Tuhan. Engkau beri hikmat sehingga bisa menjalankan program-program kerja ya Tuhan yang telah disiapkan di gereja HKBP Kardolong. Berkatilah pelayan penuh waktu kami Tuhan, supaya diberi kesehatan, kekuatan Tuhan untuk melayani, menjadi pelayan dan di gereja HKBP Kardolong. Tuhan, kami juga berdoa untuk saudara-saudara kami yang sedang sakit Tuhan, baik di rumah sakit maupun ada di rumah Tuhan. Kiranya Engkau yang sertai mereka Tuhan, berilah kesembuhan Tuhan, berilah pemulihan, sehingga saudara-saudara kami bisa sehat kembali Tuhan, dan bisa berkumpul mengikuti ibadah yang ada di gereja ini. Tuhan, kami juga berdoa untuk bangsa dan negara kami Tuhan, dari pimpinan tertinggi sampai terendah Tuhan. Begitu juga program kerjanya Tuhan. Engkaulah yang maha tahu Tuhan. Engkaulah yang apa yang kami cita-citakan Tuhan. Engkaulah yang sumber maha tahu. Kiranya negara kami ini menjadi damai, sejahtera Tuhan, tidak terjadi konflik Tuhan, supaya negara kami ini selalu memuliakan nama-Mu saja. Tuhan, kami adalah orang berdosa, dan yang Engkau hapuskan Tuhan, biar kami layak di hadapan-Mu. Hanya di dalam anak-Mu kami telah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Di bagasan Lasmi Roha tapasahat mapeliata tuado panidebata marede mahita sian buku ede nomor 10 ayat sada dohot udutna saita puji debatatta. Puji
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mengaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Selamat Paskah madihita saluhutna. Tajaham hatan itu hatta di minggu tasadarion minggu hamonangan itu hatta Yesus Kristus nagabe hamonangatta ima pesta parjolo parningotan di haheheon ni Tuhan Yesus. Evangelium dihita ima sian Evangelium Lukas biddu 24 jahautama sian ayat sada saat rodi ayat 12 marsikat soring mahita majaha hatan itu hatta. Alai di hari parjolo dung hari sabat Roma nasida maca sogot tutanomani matat na hucus na pinature nasida. Alai nunga di bulang batui sian tanomani didapot nasida. Jaladung bongot dang jupang nasida bakke ni Tuhan Yesus. Jadi dinajut roha nasida marnidasa gabe jongjong madilambung nasida dua halak parabit nam marlinang-linang. Alai mabiar ma roha nasida jala uduk nasida manaili. Gabe ninna halak odeng ma tu nasida. Buasa luluan muna na mangulu diinganan niak kana mate. Dang dison ibana nunga dipahehe ibana ingot hamu mana hinatahon nai tuhamu uju di Galileai dope ibana. Ai di dokdo ikon pasahaton anak ni jolmai tutangan ni halak pardosa jadi parsilakonoton jala mulak mangulu ma ibana diari patuluhon jala diingot nasida mahatanai gabi mulak manasida sian tanomani dibaritahon ma sasudenai tuna 10 sadai dohot tudonganna saluhutna. Si Maria Magdalena mai dukon ni si Johanna dohot si Maria ni si Jakobus nang akana asing nama dongani nasida pawo satu aka apostel. Hira turi-turiat do akka hatai di roha nasida jala dang dihapor seai. Alai hehe masih Petrus malojong tutanomani dipauduk madirina kulik ma diida peak aka saput-saput nai dungi muli ma ibana uhut longang dorohana marningot namasa disi. Olat nima sahatna dihita saluhutna nahinokop ni Tuhata Yesus Kristus namarlas ni roha di ari hamonangan sadarion ari las ni roha na sumurung do ari Paskah haheheon ni Tuhan Yesus dihita halak Kristen dihita huria ni Tuhani ala sadarion tapes tahod do parningotan di haheheon ni Tuhan Yesus nunga hehe Yesusi sian hamateani Yesus naung mate di hauna pinersilang jala naung denggan di hobasi si Joseph nasian Arimatea do si Nikodemus pananomonna disada liang naib baru denggan di hobasi nasida alai di hati dakon hatan itu hatta songonong tajaha di mingguta sadarion mulak mangulu do Jesusi sogot manogoti di hari parjolo dung salpu ari sabat manang sogot manogot di hari minggu domingo ima ulau nabalga namaol diaktu si jolma nasopola dihirim jolma hama masana haheheon ni Tuhan Yesus nian molo Tuhata Yesus nunga dipataridahon tikki makkobasi dope ibana di tonga-tonga ni halak Galilea nang di tonga-tonga ni halak Judea pabuan namar huaso do ibana mangalehon hanguluan di pahehe do boru ni si Jairus
Nunga pola dia dungin atorop dijabui. Di pahehe. Jabe marlas ni rohama si Jairus nang sude keluargana. Di pahehe do sada doli-doli di hutan nain. Nunga diusung doli-dolio sejabu lau manaruhon tu perbedaan. Di harbangan ni hutai pajupang Yesus dohot odoran nama buan nama teo. Asirohani Yesus tu ina nama balui di pahehedo anakna si doli-doli i las rohana sida di pahehedo si Lazarus naung pola opatari ditanom di dok si Marta si Maria do ngabau bebana Tuhan ngau patari bana tertanom ale di jauh Yesus do ibana dung diukap baba ni tanomani manang pitu ni tanomani o Lazarus luar mahotuson luar do si Lazarus dan ngadom uap hamatean di daging nai aroma kematian yang tadi dikatakan Marta Maria dia sudah bau dan ngadom angur ni hanguluat do adom aroma kehidupan jala di dok Yesus do nang tu si Marta dohot tu si Maria au do haheheon dohot hanguluan akulah kebangkitan dan hidup nahina tahon nai naniulahon nai dakola dihatahon dakola diulahon tujolma alai dohot do dirina sadiri pe di papatar do dia adalah memiliki kuasa kebangkitan hehedo Tuhan Yesus sian hamateani dia tidak dapat ditaklukkan oleh kuasa maut mauldoi di jalo rohani jolma sian mulani kebangkitan begitu cepatnya menyebar berita-berita menyangkal kebangkitan yang disebarkan oleh para imam yang menyuruh semua pengawal-pengawal Romawi itu supaya mengatakan kepada setiap orang yang mereka jumpai bahwa mayat Yesus dicuri murid-muridnya. Mengapa para imam begitu bekerja keras? Sebab sebenarnya di hati kecil para imam itu mereka percaya juga firman yang pernah diucapkan Yesus tentang kebangkitan. Holan akasisian neido nama kalupahoni. Nah, ini realitanya. Para lawan-lawan itu ada percayanya. Itu sebabnya ketika prajurit-prajurit Romawi itu memberitahukan, kami melihat malaikat-malaikat dan batu tutup kuburan itu telah digulingkan. Lalu imam mengatakan, kan benar dia bangkit. Oleh sebab itu sebarkan hoax bahwa mayatnya dicuri murid-muridnya. Maka sampai hari ini jangan heran kalau banyak orang berargumentasi untuk menolak kebenaran kebangkitan. Jangan heran. Ingatlah, Alkitab telah mengatakan sejak dulunya, sejak dari sono. Begitu. Mauldo siap turohani jolma. Alai taingot mak, yanggo tuhatai perdenggan basai. Di parade doro hatta mengatusi ulaona akka ulaona balgai. Ala di boto tu hatta mauldo siat tu rohani hita jolma, tu pikiran hita jolma, karya Allah yang maha agung. Jadi saya disuruh do suruh-suruan. Sian banua gijang disuruh manopot jolmai, pabotohon ulau nabal gaung.
Mari kita ingat dulu ketika kelahiran Tuhan Yesus. Bukankah malaikat datang dari sorga kepada para gembala di Efrata memberitahukan, Ainaung tubu do sabornginon di hutan Sidau si paluai ima Kristus Tuhani. Poso-poso do dapoton muna Nabi Norhos peak di panggagatan. Jadi para gembala mengetahui ada karya besar yang sedang dikerjakan Allah. Bahen haluaon nihita jolma masih beta-betaan maaka parmahani. Haheheon ni Yesus. Apalagi mamusena maol siat turuhani jolma yang go haso sorang do. Dak pola maoli. Alai haheheon sian hamatean. Idu benna ikorro suru-suruan sian banua gijang. Diukap ma pitu tanomani. Sebab pekuburan di sana bukanlah tanah digali ke bawah, ke dalam. Tetapi bukit-bukit yang dilobangi seperti goa. Dan nanti lobang akan ditutup dengan batu besar. Jadi digulang suru-suruan ima batu tutup ni tanomani. Supaya apa? Asabui do manangise narotu tanomani mamereng tu bagasan. Dang disi betuhan Yesus nungahe siani. Ya, para ibu tadi, Maria Magdalena, Yohana, ibu Maria, ibu Yakobus, dan beberapa ibu yang tidak disebutkan lagi namanya. Mereka melihat ke dalam. Memang Yesus tidak ada di sana, jasadnya tidak ada di sana. Kemudian nanti datang lagi Petrus, dia hanya melihat kain-kain kafan. Jaladak kolani, ada Injil, ada penjelasan sorgawi, ada proklamasi sorgawi, mengatakan kepada para perempuan itu. Tetapi ini juga sekaligus menegur mereka untuk memahami apa motivasi mereka datang. Didok suruh-suani, ai buasa dilului hamu namangulu diinganan ninamate. Kenapa kamu mencari dia yang hidup di antara orang mati? Dia sudah bangkit. Itulah proklamasi sorgawi itu. Dia sudah bangkit. Dan siapa yang percaya kepada kebangkitan Yesus, pasti dia memiliki wibawa kemenangan. Sahala hamonangan, ikon imanian. Napatar di ngulutta. Sahala hamonangan ni Yesusi. Supaya kita jangan terus-menerus diintimidasi oleh penderitaan. Orang Kristen yang percaya kepada Yesus jangan lagi pernah mau takluk diintimidasi penderitaan. Ikut tadokdo tu paru kiloni. Dang tartaluho koau. Dang tartaluho koau. Ainunga monang Tuhaku Yesus Kristus. Dari kemenangan Yesuslah kita memperoleh wibawa kuasa, semangat untuk menjadi sang pemenang. Napa toluhon di dolok jetun, di nama naik Tuhan Yesus tu banua gijang. Sailongang akasisian mamereng dopak gijang manaik Tuhani. Roma suruh-suruan mama kulingi nasida. Ai bahasa sailongak kamu mamereng tu banua gijangan. Boto hamuma ketahuilah. Ibana nama naik
tu banua gijang rodo ibana muse gok huaso songon nabi nereng munai. Itulah pemberitahuan pada hari kenaikan. Dia yang kamu lihat naik ke sorga kelak akan datang dalam kemuliaannya. Alani ido hapor siaot tape dakkolan hapor siaon nama kalason hageheon alai huhut do muse udut tusi hapor siaot ta ima hapor siaon managam Jesus naro padua halihon asa mangarade hapor siaot ta ai dido Jesus do ngoloro muse anak ni jolmai adong do juk pangsa hapor siaon di portibion. Apakah anak manusia itu menemukan iman di bumi, iman di antara orang-orang Kristen, iman yang hidup maksudnya. Itu yang harus selalu kita peliharakan, iman kita yang hidup, iman yang menantikan kedatangan Yesus. Asa unang be buha-buhau kita. Unang ma songon si Petrus na dimulanai holan longang-longang hira turi-turian dihilala ala nunga pola tabege suru-suruan mandok tuhita nunga hehe Tuhani ngahehe Jesusi idu atong ojahatta marlas niroha sadarion songon nasogot di buha-buha ijuki uparrohahon harorotta haroronya kayana kota sekolah minggu humubas akayana kotai. Begitu anak-anak kita yang masih usia sekolah minggu itu bersegera datang merayakan ibadah subuh. Dan adok pola mandokon terlalu pagi masih jam 4 dah hobas jadi gok serbaguna tai terharu iba mamerengi ima ala adong gurasa las niroha makalason hamonangan ni Tuhan Yesus molo akka paropuani dan apala dia tu sinasida haroronasida kedatangan mereka ke makam Yesus bukanlah mau menyongsong untuk bertemu dengan Mesias yang telah bangkit. Mereka mau berziarah kepada yang meninggal, kepada Yesus yang telah wafat di kayu salib itu. Asabui dodohonot taharoronasida huhud do tumatangis, huhud do tumatangis tarilu-ilu nasida. Ai berkecamuk di pikiran nang di rohana sida hama mate ni Jesusi. Seperti dikatakan khotbah dalam kitab Yesaya itu. Begitu remuk dia di saat kematiannya sehingga begitu sukar mengenalinya. Ido ai dibuan nasida do akana hucus yang telah mereka persiapkan untuk merempah-rempahi mayat Yesus adalah budaya bagi orang Yahudi. Ketika seseorang akan dihantar ke pemakaman orang yang meninggal, itu akan dirempah-rempahi. Alaidang sanga dipatupa akaparopuani ditikki hamamate ni Jesusi. Selain dangarung tikki nasida berbelanja, dungi muse itu dapat matikki sabat. Jam sabat telah tiba, tidak diperbolehkan lagi orang untuk ke pemakaman. Jolosal puma ari sabat asa taulahon ima pikiran nasida. Jadi jelas haroro nasida dang nama nagam nasida di parjupangan. Dang nama nagam nasida mabigi barita nauli haheheon ni Yesus. Alai gabe dapotan las niroha manasida. Manangise na olo
mengalihon tikina do rohana pajonokon ngolu tutuhani saya dapotan las ni roha deui. Ai di papatar matu nasida nabinahen ni debata marlas ni rohma akka paropuani jumolo nasida marlas ni roha jumogo nasida mabbege barita nauli nunga hehe si paluai gabe nasida do parjolo marbarita nauli dukpe muse borhat ma akka sisiani akka aposteli di paborhat Yesus lau marbarita nauli yang gua apalana parjolo sahali marbarita nauli pabotohon hakeon ni Yesus ima akka paropuan songonido muse akka sisian ni Yesus si Petrus donganna na 10 nari dang tagam nasida di haheheon ni Yesus dijabu do nasida tumatangis mana nangisi hama mate ni Yesus ada pada mereka perasaan takut ada tawar hati kesedihan yang mendalam ala saya dipaingot-ingot nasida hama mate ni Yesus. Bagi mereka itu adalah peristiwa kekalahan. Tetapi Allah telah melakukan sesuatu yang baru, yaitu kemenangan. Ima diulahod debata marhite-hite na pahehehon Tuhan Yesus. Yang go Tuhan Yesus diparade dunia. Dang naso diparade Yesus do sian mulana pe akasisian asa tagam nasida asa margogo nasida molo masa muse hama matena asa benget nasida molo masa muse haheheonna asa tagam akka sisian nai ai di dok Tuhan Yesus do tuakka sisian nalau mahita tu Jerusalem asa jupang natar surati ia anak ni jolmai pasahato do tu akka malim tu akka parise tu akka sipardosa gabe pusau nasida ibana alaina hehe do ibana diari patoluhon tolu hali i di pabotohon Tuhan Yesus anak manusia itu akan diserahkan ke tangan orang-orang berdosa. Kemudian mereka membunuhnya, tetapi akan dibangkitkan pada hari yang ketiga. Dipahehe, dang talu Yesusi dihamateani. Atong buhasa ma, dang adong nasida natagam. Buhasa ma, gabi maul dihapur siay nasida, aheheon ni Yesusi. Oma nanidokna. Mereka telah melupakan pesan-pesan yang teramat penting. Mereka telah melupakan. Dihalupahon nasidado akka boa-boa narumikot nian ikon ingoton nasida. Bakko nihita jolmado mura lupa. Bakko nihita jolmado mura lupa. Ido sada sian ragam ni hagaleon na adong didirita. Salah satu faktor kelemahan kita adalah mudah lupa. Alaidak sude nagabe murah lupa dihita. Upasahat majolo gobaranna dia ma na murah dia lupahon. Alai dia ma na maol dia lupahon. Na jojot murah dihalupa hojolma ima parjolo hata ni debata wado dirohatta tohodon hudok koni murah dihalupa hojolma hata ni debata di BG hata ni debata di BG jamitai alai dak pola lelengi mian di bagasan roha itor lupa.
Songoni muse muradi halupa hojolma baga-baga ni debata. Janji penyertaan, janji kasih, janji penghiburan dari Allah yang disampaikan dengan firman-Nya sering sekali begitu cepat dilupakan oleh seseorang. Allah itu tuh adong do namaul dihalupahon jolma ahamai maka lupahon salah nidongan namar salah tu iba. Benar enggak? Benar. Ada banyak orang sangat susah untuk melupakan kesalahan temannya terhadap dirinya. Saya maos doi dipaingot-ingot. Hari berganti hari, tahun berganti tahun. Bisa itu tidak lupa dari hati. Molo makata ibana musetu sasahalak di dokma anggo tusianui hacip dorohaku rasi rasa sadarion bereng mani ngapola salpu misalnya satahun saya didok dope tudongan na anggo tusianui hacip do perohaku aheado apala tersinggung ngau iba ini nina olu dosongoni masa mau dihalupahon adong muse namaol dihalupahon jolma ima arsak niroha akar pahit kekecewaan penderitaan yang menyebabkan seseorang bisa diteror oleh penderitaan itu menjadi depresi, menjadi traumatik. Gabe nina dokter mak ay suatu si hami sahitmu alabuni di bagasan rohana coba ungkapkan dulu nina ibana sadiri pe ngamau libana madok sebab dia tidak segera melupakan penderitaannya. Mau dihalupahon, mau lupa sian rohani hita jolma paruk tiloli. Bamolo songoni di dia do hamonangan di Jesusi. Dang naso marhuaso hamonangan di Jesusi. Marhuaso doi tok-tok. Alai na dihalupahon jolma ido huaso hamonangan di Jesusi. Ummingotan ibana di arsak nirohanai ahama akibat na disasahalak molo maol ibana manesa dosa nidongan na namar dosa tu ibana gabe pendendam ma ibana gabe martuani ma ibana molo masa di dongan nai arsak niroha tuani matong dia mensyukuri kesusahan orang lain alaina lebih rugi dope ibana ima na diajar hon Tuhan Yesus ditangiang alia manami molo so disesa hamu dosa ni halak namar dosa tuhamu boto hamuma nang dosa munai dang disesa amamuna na dibanua gijangi ini selalu dilupakan orang itu adalah bahagian daripada tipu daya iblis supaya seseorang jangan memperoleh pengampunan dosa. Sadidok si bolisi itu jolmai. Ingot hajit ni rohami. Saya dingot mai. Ahmu sepak korhonna. Molo saya dipaingot-ingot sasahalak arsa ni rohanai. Tidak akan mampu dia untuk berekspresi sukacita. Dan mampu bebana. Marlas ni roha. Saya toktong may bana gabe busisaon ala diintimidasi arsak ni roha. Ala ni imat tong molo jami taon ditonahod do tu hita.
Akapoda ni debata, hata ni debata, baga-baga ni debata, namar pardomuan, ojahan ni haporseaon, ojahan ni ngoluta, unang tahalupaho ni, ikon say tapaingot-ingot doi. Ikon say tapaingot-ingot. Misalnya, berita hamamate ni Yesus, ikot taingot doi. Asa buah, asa pos rohatta, di sido, di hokop Tuhan Yesus kita. Di hauna pinarsilangi, kita telah di hokop Tuhan Yesus. Ikut dalam karya penebusan itu. Dungi muse barita haheheon ni Yesusi, unang tahalupahoni, ikon taingot doi. Asapos rohatta, partohap dohita, di bagasan hamonangan ni Yesusi. Sakabona hita dohot Yesus, di haheheon. Kita mewarisi kuasa kemenangan. Laos imamuse gabe gogo huaso dihita, marhamonangan dohita, maralohon, arsa niroha, maralohon, parukilon. Dia muse naik kontok tong tapaingot-ingot, baga-baga ni debata. Janji Tuhan, ada janji penyertaan, ada janji penghiburan, ada janji berkat. Jangan lupakan itu. Selalu ingat dan hayati. Ai didok Tuhan Yesus do, tuak kasisian nak tolhas mamuse itu hita. Saina dong anakku dohamu, ganu pari rasi rasa roh ajal nih hasianganon. Bereng mane kesetiaan di Yesusi menyertai perjalanan hidup kita. Jadi ketika bagaimanapun itu beratnya penderitaan, bagaimanapun itu sukarnya perjalanan hidup kita, sadarilah ada penyertaan Tuhan pada kita. Ai molo didongani Tuhani kita, kan manigor dilehot do pangurupion tu hita. Masa Tuhan yang menyertai kita, membiarkan kita tidak bisa berbuat apa-apa? Mana mungkin itu? Pasti Dia yang maha kuasa, Dia yang telah menang. Dia menyertai kita, maka Dia tunjukkan pertolongannya bagi kita. Dia tunjukkan. Saya membaca sebuah kesaksian dalam buku yang ditulis oleh saudara Dendi Septiadi. Taringotu parsorion sada ina, namargoar Nyonya Stephen. Parsorion nado, Nyonya Stephen. Sonoma di suraton dibukui marsahid-sahid do Nyonya Stephenon. Marsahid-sahid, semakin hari semakin buruk kondisi kesehatannya. Ahado mangago rohana, mabain arsa ni rohana. Ala tilahaon nibana di anakna naung doli-doli. Dia kemalangan, anaknya yang pemuda meninggal. Tohodo tutu macai balgado arsa ni roha. Di peristiwa hamamate. Tohodo tutu. Tetapi bukankah seseorang itu harus bisa mengendalikan emosinya, mengendalikan hatinya, supaya kesedihan jangan merajalela. Ingat toh, kalau kita tidak mengendalikan emosi kita, kesedihan kita, itu bisa menjadi merajalela. Dipatuduk mahita, dipatuduk arsa niroha. Kusebut tadi diintimidasi oleh parukilon. Jadi Nyonya Stephenon mengalami hal itu. Sekali seminggu dia datang ke pekuburan, ke makam anaknya, mengantarkan seikat bunga. Laudai bana tu toko kembang, dituhormai, ditogihom masupirna,
Molo amat tidak sang amat dongani karejo do. Ibuam ma saikat na balga kembang. Dibain di vas bunga nadong. Di bagian halang ulunai, di paris muse, di patik kosongoni. Dia ingin melihat bahwa makam anaknya itu penuh dengan kembang. Jalaganup ro Nyonya Stipenon adalah hal yang pasti. Tumpah air matanya sebanyak-banyaknya. Tumpah. Saya kira naso habis do adung nai. Ay minggu naro nai muse ngaroy bana mengadungi. Idot to. Alai dung lamoru hahi pason nai dang tolap sabelau. Disuruh masupirna manarhon hepeng. Tu si jaga kuburani. Penjaga makam. Asa dituhor kembang. Dungi asa dibain di vas bunga na adong di makam ni anak nai. Dileo mamuse sagu hati uang saku tu petugas pekuburani. Ikut dibain di mana doi asa songon nasabam rohana molodang dibae songoni guga rohana ganu pariong. Bereng maneh, bukankah telah diperhamba kesedihan Nyonya Stephen itu? Telah diperhamba kesedihan. Alai ikon saya terenungkan doi supaya pada saat seperti itu kita hadapi, jangan kita juga jadi diintimidasi oleh penderitaan, kesedihan. Songonima dang tolap cabe ngamar saya sahid ibana gali-gali. Kemudian di suatu ketika dia rahom masupirna. Roh tu kator aka pekerja penjaga makam itu. Disuruh masupirnai majo kepala penjaga makam. Roh masupirnai ijo mamat teh. Pak, permisi Pak, tolong. Bapak dipanggil majikan saya di mobil sana. Ibu itu tidak mampu lagi melangkah ke sini. Tapi dia mau mengatakan sesuatu kepada Bapak. Itu hobasat tong. Amatai kepala para pekerja penjaga taman itu, makam itu. Hobas. Jadi Nina Nyonya Stephen mah tuh Bapak pemimpin para pekerja penjaga pekuburan itu. Saya Nyonya Stephen, sayalah yang sekali seminggu mengirimkan uang kepada Bapak untuk dibeli kembang, untuk ditaruh di makam anak saya nomor sekian, nomor kuburani. Kata dokter tidak panjang lagi usia saya. Karena penyakit saya semakin banyak. Jadi saya pikir saya harus mengucapkan terima kasih kepada orang-orang yang telah berbuat baik kepada saya, termasuk kepada Bapak dan semua para pekerja di pekuburan ini yang telah membantu saya untuk menaruh bunga kembang di makam anak saya itu. Jadi arga di roha Nyonya Stephen ikondohononna mauliate ainunga di dokter alani kondisi sahid nai tapola gajang be umurna alai ninna petugas pekuburan ini. Maaf Ibu, maaf atas kelancangan saya. Uang yang Ibu kirim kubelikan kembang, tapi tidak pernah kutaruh di makam anak Ibu itu, Nina. Apa maksudmu, Nina Nyonya Stephen? Anggo muruk itu rodong duguguna. Molo muruk atau itu rodong duguguna to. Berenggo dona kiningan gale-gale imana to. Malih kalau didok songoni muruk mo imana kan? Apa maksudmu, Nina? Begini Ibu. Maaf sekali lagi atas kelancangan saya.
Saya berpikir tidak ada gunanya menaruh kembang di makam anak ibu itu. Jadi kembang yang saya beli, saya hantarkan ke rumah sakit kepada perawat-perawat jaga, supaya saya dibantu oleh perawat jaga menaruh kembang itu di kamar-kamar pasien. Dari para perawat jaga, saya mendengar ucapan terima kasih. Dan saya katakan, ini kembang kiriman seorang ibu untuk para pasien. Dan mergabusnya petugas makami di dokdo adong sada ina pasahaton kembangon. Di dokdo mau lihat las rohania ka pasien ini. Dungi muse si patahu taruhon tu panti jompo. Jadi huida malas ni rohania kana tua-tuai. Ala adong kembang di jalo nasida. Hudok tu nasida. Adong sada ina manongosod di hamu. Jadi ibu ina rohakku umarga doi. Molo lehonon sileolmi tua kena mangolu. Nau bohoto mardida hinauli kembangi. Marlas ni roha saat matuhamu las ni roha ina. Alai muruk do Nyonya Stephen. Dang dia tusi bana do be. Itor ditogion superne. Ayo berangkat. Nah. Muruk ibana. Setelah 3 bulan lewat, Roma muse Nyonya Stevenondo supirna. Tukatori. Alai di haroronaon nunga togap be pardalanna. Daksongon na parjolui haruar siam mobil pe tak tolapsa mirdong ibana. Alai ang guduaeng dung salpu 3 bulan nunga tikos be ibana mga lakka ngatogap be ibana mga lakka sahat tu katori. Di dokma audo Nyonya Stephen nasa ngamuruk tuhamu di 3 bulan nasalpu. Alai hu pikir-pikiri do dung dijabu au hu pikir-pikiri do nani do munai. Ni narohakku tikos matutui. Tikos matutui. Dumengka do lehonon. Na tau gabelas ni roha. Tu akan patut majalo. Akan nama ngolu. Akan nama marsahiti. Asalas rohana. Akan tua-tua di panti jompoi. Asa semangat ibana. Jadi hulahom mai. Dung 3 hari hu pikir-pikiri nani dok niamangi hula homai. Lau mau tu rumah sakit. Upasahat ma tu aka perawat jaga. Jala si patah ditogiho doa tu kamar pasien. Jadi huida malas ni rohanya ka pasien. Majalo bungai. Jala di dok mau lihat ma dihamu ibu. Songoni mo selawau tu panti jompo. Hubereng makan tua-tuai minar buhina. Gabe hujalo las ni rohasian nasida. Cahaya sukacita dari mereka itu sangat membentuk sukacita pada saya. Longang do dokter hu. Buah permagoni sahit mon ninna tuau. Itulah kata Nyonya Stephen. Dokter saya pun heran, bagaimana bisa begitu ada kesembuhan. Alaihu dokma. Itu tidak lain karena saya berpengharapan. Itu tidak lain karena saya menerima sukacita dari orang-orang yang telah bersukacita karena saya melayani. Memberi sukacita kepada mereka. Jadi mengalir sukacita. Begitulah di dalam Kristus. Sukacita yang dilakukan dalam pelayanan. Itu pasti mempengaruhi, membentuk sukacita yang baru. Pengharapan untuk kemenangan. Mari kita memetik hikmat. Dari catatan tentang parsorion ni Nyonya Stephen. Ketika Nyonya Stephen membiarkan hidupnya digerogoti oleh kesedihan, diintimidasi oleh penderitaan, bukankah hidupnya semakin buruk?
kesehatannya semakin buruk, berdiri saja pun dia tidak mampu. Bahkan para dokternya mengatakan, keadaanmu sangat mencemaskan. Tetapi ketika dia bangkit, berpengharapan, idot. Di situ kata kuncinya, titik baliknya, semangat barunya, pengharapan. Kemudian melayani dengan sukacita adalah sukacita baru yang menumbuhkan semangat hidupnya. Adalah sukacita yang menjadi kekuatan baginya, seperti dikatakan hikmat Amsal, bahwa hati yang gembira itu adalah obat yang manjur. Kalau firman Tuhan telah mengatakan sukacita, hati yang gembira adalah obat yang manjur, kenapa kita tidak memiliki sukacita itu? Milikilah itu, perolehlah itu. Saya peop malas nirohai, jala haroroan nilas niroha, ima haheheon ni Tuhan Yesus. Kebangkitan Yesuslah yang merubah, sehingga bagi orang-orang yang percaya berpengharapan kepada Yesus, bukan di kematian titik akhir, bukan. Bukan di penderitaan titik akhir. Tetapi Tuhan berkuasa memberi hal yang baru, membuka jalan, memberi kebangkitan. Itu kuasa Tuhan Yesus. Oleh sebab itu, setelah kita merayakan kebangkitan Yesus ini, haruslah nyata kebaharuan-kebaharuan dalam hidup kita. Jangan lagi kita mau diintimidasi oleh penderitaan, oleh kesusahan. Kalau katakan kepada penderitaan dan kesukaran hidup itu, aku memiliki Yesus yang telah bangkit dari kematian. Daripadanya lah ku peroleh kuasa untuk menang. Daripadanya lah ku peroleh pertolongan yang memberi berkat kehidupan bagiku. Para ibu, akaparopuani marbarita naulido. Marbarita naulido nasida tua akasisian di Yesus. Pabotohon las niroa. Atik pedang manigor marhasil. Dang manigor gabe porsea aka sisian ni Jesusi. Alai nunga marbarita nauli nasida. Kita pun haruslah demikian. Dimotivasi oleh semangat perjumpaan kita dengan Yesus ketika kita beribadah di hari Paskah ini, itu memberangkatkan kita juga supaya kita mengatakan kepada orang-orang di sekitar kita, kepada saudara-saudara kita, akka ruas ni hurian itu hani, akka namar sitaonon namarsak tadok matunasida, saya hapus si Yesusi, asa diurupi ho, asa monang ho, asa gok las niroham, tadok matuak kanaposo, saya hapus si Yesusi. Asa ditogu-togu ho, tu masa depanmu nadu menggan. Unang mau hom hita, unang holat dihita las nirohai, alai marbarita nauli mahita. Asa tumorot jolma nama kalason haheheoni Tuhan Yesus. Selamat Paskah madihita saluhutna. Martang yang mahita. Tuhan nami debata Jehovah pinuji maguarmu Tuhan di hari Paskah sadarion mar pesta dohami pesta perjolo makalason haheheon ni Yesus Kristus si palua hami nunga hehe Tuhan Yesusi marhite hamonangan nai partohap mahami nang di haheheon partohap mahami nang di hamonangan alai dingulu nami di portibion. Saya soluk do arsak niroha, si pata lupa do hami ali Tuhan di hamonangan mi, jabe olo mahami talu, binahen ni arsak nirohai, alain waing di pengot hodo hami, dang jadi talu be hami Tuhan, binahen ni arsak niroha, alai kotalu honon nami akka arsak nirohai, mar hite hite, napos roha nami di padongan nyomu, jala pangasa honon nami ma sahala hamonangan mi.
asa monang kami maralohod dosa, monang kami maralohod biar, monak kami maralohon akapangago arsa ni roha. Jadi marhiras ni roha mahami madalani akka ari ni ngulu nami. Jala ikosongoni hami Tuhan marbarita nauli tu akka dongan nami. Akan amar sahid asa marpakirimot tuho akan amar sakpe asa maluas yan hagogotan nasida. Dung ditatap tuho ali Tuhan dihaposi padongan niyommu. Tuhan sa urupi mahami. Tatap akan nadangol, akan amar sahid, akan nagale, akan natargogot. Pataridahon holong mi mangurupi nasida asa marhamonangan nasida li Tuhan. Paujungon nami maparmingguan nami mulak kami di bagasan las ni roha mabuan barita nauli na pinasahat mo to kami ima gabi ojahan ni ngulu nami jalo ma Tuhan tangyang nami marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Maret de mahita jala tapasahat ma peliata.
Rima hita jongjong berjutai hukum Tuhan tai ditaruh kilo salikon tulang menara di bawah Yesus dohin tanuse tulang punya tahun sai sang kai ilahi agama Tatangyak mah peliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroni saluhut sileo na denggan do nasa ulibasa na malutus upasatami masian na nilihomi tuhami pilihan nami tuho saya jalo may gebe uap na ucus di julom pasu-pasu may jala ramoti asaw para saya kami pilihanon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite toddim asalam hutada hami godang ni silion-lion mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin nasana Ale Tuhan debata amanami jala para siroha mauliate marohanami jala pujion nami maho ala naung ditubuh kohami padua halihon sian godang ni asini roham tupakrimon na mangolu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nunga gabe si palua jala si pangolu anak midi hami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami sihut tonon nami namarlasin roha do hami nuaeng marningot haheheon nai nunga talu sibolis talu hamatean talu banua toru dang mabiar behami mida hamatean dohot soropna ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manugyo kami sian hamatean tu haheheon sogut alani i upain hupangido hami saya si maroham pato gumaha porsyon nami maniop barita naulii asa unang ganggu rohanami dinahubolus hami hamatiani say sungguli ma rohanami dohot rohani dongan nami asarap hehe hami sian perrohau naburuki asa tarulah kami parangen naib baru say pasu-pasu mahuriam dohot akka parbarita nauli nama maritahon haheheon ni Tuhan nami asalam tersunggul akan apedem roha jala hehe siat dosa nabi saya papos marohanami makka porsiai naung mardame jala mardomu hami tuho alani pardengganan na pinatupan ni anakmu saya pasabam jala pamalum marohanami top pamarohan na iyas dohot tod di namarsi hohot di bagasak kami asa tarhajong jokkon hami naung pitor hami alani hati goran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus saya sungguli ma pakirimon na mangulu di hami asa tarapul rohanami marningot akka dongan nami nong jumolon yalapmu jala asa tarapul rohanami manaon sitaonon di hasianganon saya apuli ma akka namatean akka nadangoli na pogos na somarina akka nama baru dohot akka nama lungun tuban wagijang marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alea manami na di banua gijang
Saya pinarbadia maguarmu, saya roh maharajaunmu, saya saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Liau matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songot panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi itu pangujunan, palua mahami sian pangago. Aiho. Mulak mahita di bagasan dame, tajalo ma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama bohina tuho, jala asirohana midaho. Di dopakkon Tuhan di batama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. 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 Selamat Paskah Madihita Saluhutna. C, 1, 2, 3, C.